Miss Harry, hello. Oo, inaantok na ako. Mamili ko. Mamili ka. Kai, David. Treasure Finder. Hi, Dot. 1088. What are you doing? Treasure Finder. Wala mo yung manabak yan eh. Di ako dimdam rin manok. Ali. Aliyo. Itang 1K, itang lost treasure. 1K ya ito, nanong man. Tawari sabi mo 2K. Eh di 1K ya ita. Treasure loss akit me. Treasure finder. Mitsleb, you gave me to kiss me here. To kiss me. Oh my God. Diyos ko po. Sabi mo 2K. David. Uti mo naman sinabi. Ako tuloy mag-post. Eh, ako may ka magmakina. Oh, guloy ka. Hi, Zach. Kasamting na pa mo. G-Goals, hello. Emo Borestolen. Kasura ko. Mitslep. Where's now? The two kiss me here. Siyempre, Banta. Bantama, you said it's already there. Bantama kapag 5-star yan. 2K pa yung kailangan ko eh. Pero sige, kaya ka na mo. Joke lang. Hi, G. Joke yan mo pala. Bisa ka wari, kaya ka na mo. Kaya ka na mo. Iyan na ka marine. Bien mo ne. Oo naman. Wow. Wow, wow. Sige mo.
Sige, try memo. Guys, 2K na lang para sa aking 5 star. Kota kanyan miyuli ko diya mabigla. Okay mo. Mikit ka takyang Red Street. Joke lang. Meets, hello. Oh, thank you. Thank you so much, Meets. Kadali ng kasabi mo. Thank you. Yaman na kiss. Thank you. Ika din ka no. Ot ka na ako lang makanta. Ika try me, sige. Misan. Magselos ka pa mo. Mousy, hello. Ay na. Ay na oh. Provoking. Magselos ka pa muna eh. Hi, Zach. Gasa ka palang magselos na. Wow, let's scammer today. Good girl. Charizard na mo. Nano ito? Sige mo, David. Sige, try me. Lorna, you know, if you don't have to do in your life, you use your main account. So don't use dummy account, then the new account. Thank you, David. Dami account naman eh. Gago. O, kailang ina mo. Eto ka o. Awa. Masanting dragon. Wala siyang magawa sa buhay. Nakadami naman. Thank you, Davy. Ito sinabi. Dami naman. Nene kaya buklating account na. Thank you, David. Thank you so much. Wait mo. Palitan camera ini. Ala na ako utang kanya niya. Wow. Lala kang utang. Di ka pa utang mo itong kiss me, di ba? Di ba bisa kang makiss? Oliver, hi. Satanas, hello. Kadali mo namang kasabi. Kabait mo, David. Sana makanyan lang andan tao. Tula mo. Ayan o. Kevin, hello. Same. Nakikita na ka rin. Kabilang kawari mo uli. Angileños. Batanggenyos.
Pampeños, Kapilan mo buri. Pasko. Hi, Dot. Pasko. Ano ka ngayon? Hello. Masyadong magaswapin. Mag-isang kaipon. Kaya April. Muli. April. Try mo April. Sabit da ka. Ikaw, pakwan da ka kayang krus. Guys, 100 na lang oh para 5 star. Plano ko pinawa April masanting. Summer. Ngayon kasi kauran pa. Tsaka ako mag-swimming. Punta ka El Nido. Masanting El Nido. Yako. Yako, syempre. Guys, 5K na lang oh. Kota na ako. Syempre, ako na yan. Ako na yan, syempre. Meets, hello. Guys, bigay nyo na yung 5K oh, para mag-rest na ako. Nandin mo na mong yan eh. Ali, I mean kota yay ni. Malaming kota, kening bigo. Di kasing kota keni eh, para magsweldo ka. Kada month yan. Pero itong 5 star, 100 nemo. You sad? Yes, because I'm tired. Wapin. 100 na mo. Sige, mag-end na ako. Buri mo na ako mag-end ha. Sige, matutod na ako. Bahala ako. Guys, Mitslep, give me 100. Hi, me. Diyan mo na yung 100 ko, David.